I la le tino e lo tātou tamā o Aperamo. Fai mai leo le fai upunga se furutasi. Sei ua na maua fo'i le whaelonga o le peritome. O le wha maoni mai leo le ami o tonu i le wha tua. A o le i peritome ina o ina ia avea o ia matamā o e wha tua umalava. O e le i peritome ina, ia ta ua ami o tonu ina i lātou fo'i. Ia fai fo'i matamā o e ua peritome ina. Ai le ngata lava i e ua peritome ina. Ai peitai o e ua savavali tūlanga vai o le wha tua. O lo tātou tamā o Aperamo. A o le i peritome ina o ia. A waile i folofolo inatu ia Aperamo po olana whanau e whai mona tofi le lalolangi i le tūla fono ai maua i le ami o tonu i le whaatua tua. Whamaila ia leo le, whai upunga sifa, a waka whai ua tofi e ua i le tūla fono, ua whaale aonga ina ai le whaatua tua, ua whaale ina fo i le folofolanga, a wā o le tūla fono e tupu mai ei le tosa, ua pe a te aisi tūla fono, ua le aisi soli iai, fai mai lona fai pasfuruongo, o le mea le e maua ai i le whaatua tua, o le mea na fola ina, ina ia maua i le alofa tu noa, ina ia tu mau i le ainga umalava, i le tuli i le ua i tūla fono, ai o i le ua i le whaatua tua o Aperamo, o le tamā o i o tātou umalava. Ia, fai mai le fai upo iwa le tusia a e pelu. Fai mai le fai upo iwa o le mta upunga o le tusia sifurulua. A wā fo isa ia i tātou tamā o tātou tino, e na o i mai ia i tātou, sa tātou whaalongo i ai. Ai le sili e sa o na tātou sista i tamā tātou ngā tātou te olai. Ia, tamā, o le aso whatoa tai au mō tātou. Le me ka ua kamā na i kiki, tamā matua, tamā ua toia ina, o le whatoa lea i le o langa ma le soifuanga o kako iai. Ia, kako ua kamā. O e ngā o ai mai, ua sa kako kukupu mai, i tu tunu o tātou a inga, i o tātou tina mo tātou tamā ai. Sa o ai mai i kako, a o ai mai lea, a o ai mai le mea na e fina ngalo iai le tua. Wa a fai o au le tamā kerusiano ai le aisa o inga i tu tonu o lo inga. E le o maua la e au le wingo le tamā. Langa e wha longo le a inga i le tamā, ma le tina i tonu le a inga, a o au la o le tamā, o au le uru le a inga, o au fo i e wha a iu iai lea, le a inga. A lea o ia le whanau, a le tupu mai foi i le wha kerusiano ina, o se a inga o ngā tamā e le kerusiano, e iai mea kukupu. E le o malama, e le o iloa, lona tā ua i to tonu o a inga. Ioi. O ka koula o ka mā kerusiano, ta mā ua o ina, tātou te awele o inga i whanau, aisia, langa le fai mai, o e sa o i mai i ka kou. A ka kou ola le tino, o fai langi fo langa isma, sa la ko o i mai, fa atonu mai, fa natu mai a te tātou, pe fina ngaro le atua. Ioi. E le ai ese ka mā e le o ia e le fa manatu lana whanau, le me ta tau fai aisia, langa le ka ua ngā o ka mā, langa o ia o le ulu, o le ainga. Le alai fai mai e le tusia sa e Peru, sa ia i tātou ta ma a fai ua, fai langi fonga, rotua a ropa, wai matama, e o nga e wha a wau, ma wha tau nuu o folanga le atua, langa o leo ia i ka koulea. Ka mā o ainga, ka mā o le whanau, ioi. Whaatai a inga e whaakerusiano inga o ngātou ta mā aisea, langa e mā fua mai ko kongo le ungu le a inga, le manuhio a inga. Leo makako iei le aso le nei, tātou te whaamanatu tai ao le aso sao ta mā, e whaamanatu ai le tā ua o le ta mā i tu tongu le a inga. Ta mā iei le alofa, ta mā iei le ono sai ma le whaapalepale, ta mā iei le whaamanatu i to tonu a inga, le fina ngalo le tua, ai. Aisea, langa o oe
e tai mua o e mafuai o oe foi e te whaaleoa me te tau na whai e te tono le ainga ina ia manuia le ainga manuia fuafuanga manuia me ume a tae le ainga ono o tātou ta mā le lei ta mā whaatua tua ta mā e lātou te lo le lei le tua ma ta mā e lātou te a tae ainga e tusa ma le upo le tua ngai e fiafi ia o ke karikongu o le whakaahua o se mea tāua. O le whātāua o se mea mo o mia. Sa anga ka kakuro e iei ta mao a inga. Ai. I to tongo a inga. E iei ka. La kou ea kia e le lei. La kou ke wha. Ta mao a inga le lei. To tongo le a inga e natu le lei. La ngona le lei. E maisi o mea na tau te a o i e to tongo le a inga. Ma lue ina le a inga le mea ina ngalo iei le tu. Eo e. Ane fai mai, ngai ai ka kou ka mau ka kou kingu, nei ai ka mau ka kou kingu, o isi ka fōrau, fai langi fōrau, le ai panga ke lea o ai longa a inga, lea o ai langa, e iai le mafuanga e lenga o ai sa, e ola manui, ola sa alo toa fie mu, ola ina, lo soi fua, le tua, ai. Tama, o ka kou, o ka kou kama, o ka kou ngā kaukea, kauke whaia, io e, ka kou ke whaia mea le lei, ka kou ke whaia lea, mea e vi i aile e tue a tātou whanau, ia o kei mingi, ia o isi foi o whanau a lātou lei loa o lātou tamā, o lātou lei a mga ia o lātou tamā na lātou soifua maola mai ei tutongu ainga. A ia e loa o e soifua mai ola le laulolangi ngei, o louka mā ma louki nganga e ola mai ei le tino, ia e loa na le ka ua, ta mā e le teimine ne, esa, a o le teimi a mi ai lo na nganga, ia, o umma le teimi ke kausi ai, o umma le teimi ke a, e kei loa ai lo na tā ua, i lo o langa ma lou soifua, o e ola le laulolangi nei, o e le atali ima le awhafine. Nanga ka ua ka kukama, e ka ua louka mā, ai mai se fo ia lo tina langa o ainga o le tamam e mai ai tonu ai me nga va me le tua ia e ame lo kamama lo kinga a inga ia fa leva fa umi ia tele aso lo soifua tele tau sanga o lo langa le lo langi nei acha langa ke alo fa ile kua i langa polo inga ia e ava i lo tamama lo tina ia e ke maua mangui e ke maua lea le salo tonga ke maua le file mu e kea e ke le onge e maua e oelea le tamau a ingo mea le lei mai lo ma fau ma lo no to acha langa lai ke lo le upo le kua e ke ava i lo kama ka ko fanga ka ku ke ava ka ku kama sia langa kama ka ko kupu mai la langi ngai man soi fuanga ngai ai ai no an tama ia lo fai langa fanga langa lai me kuspa ia tama au ke fa ongo fanga ngai ia ngai fa apale fa tamala nei fa apala pala ila tu asia e ka ua ka ko fa malosi e ka ua ka ko fa apale pala le fa na o me ko kupu a kupu me fa nga o ko fe kai asia ka kalo e mai le tuole e mai le tuole taimi e mai le tuole aso e mai le tuole lona lama taimi na te fa mata ngofia ina me uma i lona lama taimi pa wona me ka ko fa le ko fa nga tama o lau ngā ruenga ko ui le kua mea Tamā le lei. O se tamā e wha keru si anoina, ma wha la e auina o ia le a fionga ma le upo le tua, ai mase, ngake i loa le, ngake whaia mea le lei. Tamā ngau ka kokingo, ka mau ka kokingo ka ko makua, ai whai maina le vaenga e longa lua, o le whai upu, ele sili e siao na tātou usi tai le tamā o tātou nganga, tātou te olai. Ka mala leo lea, ka mala lea e whaavavau, o rou whaavavau la lea. Ta mama tina e maise ka ko umar, ka ko ka mala lea, o le whaavavau o mea umar. O rou whaavavau le manguia a e leo sikai,
e iai le mea ka o le whaavavau le mālaia. Leo fai mai, e le sili e sia o na tātou siusitai i tamā o tātou wanganga, lo wanganga. Ma lo wanganga, o kākou wanganga, o whesau ai, e sau i le atua o le onga mea umba, o ia o le kamā o le whaavavau. Ioi, kamā o le whaavavau. O le kamā lea ea. E ou, le mana ma le malosi, e ou le poto, e ona mea uma o le atua o le ou le ola, o le iai mea uma o le atua o le na foafoinga, ma le na whaia i tātou uma. E whaatusa ia te ia. Ta mā o le anganga. Ta mā na tātou a, tu tupu mai ai, o le na mafu ai mea uma, o le pongai o mea uma. Ta mā la leo le anganga. O le ale mea linga mafuanga a veka kou o akalii, mafafinge, maka kou ka ua le tua o le tātou tamā. E iai ale mafuanga. Ioi. Nga ngarkana le kuspa ia wa maia. Nga o le mangava roki ngā male ami o le anga, nga o wha ngau male anga sala. Upunga na salamu. Ioi. Nga o iai le manama o roki ngā male ami o le anga, nga o wha ngau male anga sala. Ai whawhela nga o avea hau ma whanau mo le atali o le atua. Langa le whai mai. Ya, anga sala ka uma mo ua le o le vi inga i le atua. Whawhewhenga whai au ma kali o le atua. Whawhwenga whai kakou ma whangau o le atua. Whawhwenga whai oe ma whawhino o le atua. Whawhwenga whai oe ma tangata o le ainga o le atua. O le whitili nga. Nela ua wakua ngai mea ie. Whaamau ni ai la utala. Whaamau ni ai le tatou whaasoa li ne whai maile. Whai maile ma ta upunga e mua sifuru ruan whai upo le tusia ayuani. Maa ngai a foi mai a au la tou uma o e na talia o ia ma whaatua tua ilon suaf. Na ia amat, ia o le manuia, ia a vea i la tou ma whanau o le tua. O le kalia o Yesu, o le kalia o Yesu, o le kalia inga ne o le ami o tonu. O le ala ko asil kua, i o le uru o kalia na Yesu, e kau na vea ko ma whanau o le, whaale whai mai i. A vaku i le mangu i a vea i la tau whanau o le. Karia Yesu. Karia. E ke whaalongo ngei kai ama e whaia asia. Nanga ke le loreni. E ko i ngā kalinga o ngisi whaalongo so o le mele. E iei ka ngaka leia. E au ngā iei le moli mawako le upu le ma le whai upu le. A whai e ke le kalia Yesu. E ka kaunga kalia Yesu. Ia whai o ia ma. A li i ma whaaola i loa nganga. Inga ia whai oe ma kali i ma whawhinge o le atua. E ke whai la le akua mauka ma. Leo whai mai. E le siri e sia o ngā kākou usikai i le tamau kākou nganga. Kākou ke ola ai. E ke ola ma e soifua ma kākou whiola le lalolangi ngei. E ka kaunga e ngofo malama lama. Kaunga kākou ngofo malama lama. Ngofo mangingo i le awhionga le tu asia. Langa le upo le kua. Kākou ke loa i le kua. I le whaapea e le loku whaamakala mai leo kala anga o le loku. Ia. Nga e loa i leo le kua le ai. E ka kāwanga i eisa. Se whai upu e whaonga mai le awhionga le atua. Kākou ke loa ai. Wingo le atua. Male mafuanga o mea umba. Ma le atua nga whaia mea umba. Kene ma whaia o kene ma whaia e lo poko mara o manos. Ai ma whaia le upu le kua nga wheli wai oi. Ma li liu oi. Inga ia. Whai oi ma kadi i whai kākou nga whaangau le atua. Whai fo i ka ngaka ma a kākou ma ka ngaka o longa ai. Ia. Kela wa kua le si mau mangai ele. Mau le Roma e vanu, e iwa, Roma e iwa whaipu e vanu. Whai mai, o longa wina le nei, o le whanau le tino, e le o le whanau le atua i la tau, ai pe tai, o le whanau o i le upu o whorofolaina, e tā ua i la tau, o le whanau, ia ngā. Nā le mele whai mai le upu kalia Yesu, nā le mele ufai mai, o longa wina le nei o le whanau le tino,
ele o le whanau ngā le aku. Winga lai ke o lai le kingo. Ngā alo ka māma no ki ngā le whailonga ngei la whaapikoa le aso ka mā. O lai ke whaai a umma la lo wola soifuanga o leo langa ngei. A umma lo soifua e ngakara o i. E ngakari lalangi ngei. Aisha, langa ke le o kalia Yesu e whai maari ma whaaola. I a vea lea kua e whai mauka mā. O ngā e whaavavau lea i le mea o lo iai. Lea tua le tama. O le upo lea kua i sesi ele fo ia kako. Ele sui a ho ia sesi le upo. Ele fa pe kako le lokun kan ko le sui le me e fai mai le ai a kako manga nga o le me fai mai ne ku e mangui nga ko e kau mu la le mangui acha langa le fai mai Yesu o le fa longo i la upo ma faia o ke fa ku sai e nga kapoko acha o le fauro fali faula le fau lungo papa ma ku o le fau ya Yesu o le fau le me malosi o le fau le me e kau mu le mangui e kau mu le fa vau o lo fa kali mai mo kako a le fai mai lo ngo winga la ngai o le fanga o le tino e le o le fanga o le sa up God's word o le upo le tuo fa mai ai pe tai o le fanga o le upo forforina e ta u ila to o le fanga ya me le lo le fanga o le kuo mo le fanga o le lang le fai mai sa wa a fai e kele o isika ile a fionga ma le upo le kua fai kele manga o kalia fa fenga a vea o ma kali ma fa fingi e le o i kongu ia ke o langa upu o ile upu ia nga wo umanga e lo o Yesu o le upu o tau nuu folanga o umanga fa ka nuu me e o i fenga inga ia e o i fa le lenga e o i fa mai inga o ngaka o ba o ma fa mai Yesu o ma fa mai nga o ko le upu ngo fa ye ko o nga winga e ka tala mai Yesu o la wa ko ya ke le upu o ma wa ka ua ka ko fa nga le ko inga ua fa mai nga ma fa ma nga lo inga e kusa o longa finga nga nga winga mai lo ngalo inga ia le fango ka ko a ka ku ke mau le ile manui e fa wa o mon ta pena i o ma sa ngia le ko umma aisia ele fai a fua lana pelu ele i fua le pelu ke lo le wingo le pelu ya a fai o skanga kau mo le fina ngalo le tua e ia ke o le upo le pelu e ia ke o le mala anga ke fa nga ai le upo e soi fua mai o le langa ngai aisia langa o le ku le mafu anga o le upu la o le forfolanga o le upula o le malama langa fa mai ka o laua fionga o le sulu yo makavai male malama langa yo makawala e le se la walu e le se la wa ioi a fai e malama lama o wala ya e ke malama lama e ke ilo asia langa lai fa ilo le upo le tu asia langa lai pula mai le malama lama o le ku yo wala asia lai ke ilo le fina ngalo le tu o langa upo awa nge ngalo ya ke kako pai mai Yesu e mamvai le langi ma le langi a la upu e le mamvai o longa winga e tu mau le fionga le tu le upu foi le e le mafai e sesionga fa o popo pe ko ese le fionga le tu asia o valo anga o le kusi ua lata le tai ua laka le kaimi o le koe a fio mai o le longa winga kako ke o ai le upo le kua inga ia kausio kako nganga kausio kako loko kausio kako kanga ka inga ia mangingo le leila e nga sa wa Yesu e le fai mai o le whanau o le upo o folfoine ta ua ila tō o le whanau ia e ke le kalia fua Yesu le ai e le fau so onga fau kua fo kako ioi e le so onga ioi ai siale me linga anga kako siale me linga kako nga wa i fina ngano le tu o le upu wa li ua kako le upu wa fesuia ia kako le upu inga ia fai kako ma fa ngau fai le kua mo kako kama
Oi, ale o fai mai sa e Peru. Ele sili e sia o ka ko su tai, ele tamao ka ko nga ka ko ke olai. Oile ma oile ola, oile ma oile manos, oile sa oile e, oile sa oile vai, oile ku kupu i va venga o ka ko lang. Ole ku ka pa. Oi, ole tua, ole nga ia fai meu. Fa ngau le upu nga fola mai. O le mea e le makua i mā losia. Ia walanga i le mauki ngoa o le anganga ia. Ke le whai aku, o ka kou le nga whamei Yesu, o e whai ngu maso. A laku i le anganga lea, i le si ngā whaola inga longa winga. Wha ngau ngā nganga, e le se ki ngā, ai whape ngā o ngā kako, a vea le whinga ngalo le kua le upu. Lea la le whakawhangau i kanka ale whai mai, o le whanau le upu o forfu longa winga. E whangau mai ane si nganga i le upu o le kua. Ai le pe o le whangau o le kingo. Le fai mai ai o lona wina nei o le whanau le tino e le o le whangau le ia a whain kako wola mai ka ma ki ngai o kako kingo ia e ei lo fai o e foi o ka ma le ulu ai a o le kai me o mai ele wala au le tua o uma a o ka ma la o ka ma le ka ma e fa va ka ku galia Yesu e fai balim fa ia vea ka kong whanau le e whangau le a ingo le ale fa mai pita i o le whanau o le upu o furfo ine ta ua i la tū o whanau ano isi nganga mole inga mole maro mole au pa ia mole fina ngalo le au mako ke le fai ngai po kalama e mako ke fia ai loa mako ke le ai pau mako mangai ia o aku le fina ngalo le tu ana langa upu i ese loko e liu i ese loko e liu le li ai le o le loko ia e liu le a maua lola langa e o mai wala ke kali Yesu ele o se akani o le kua ele o ka ko se fa ngau le kusa o lai ke le o manga o fai le me fai me le upo le ku io e mai fa ile ma tai o le se fulu fai upo fatu o le mo ngola e mau nya kia a o le fa mau lo na ola ona o au e mau e ia o le tali o tou o tali e o au le telefo ia o tali e o le au ina mai au o le kalia foi o kou se perfecta i le ingol perfecta e mau e ia le kau o perfecta o le tali foi tangata i le ami o tonu i le ingol tangata ami o tonu e mau e ia le tau o tangata ami o tonu ai se avane foi tau lava se tu vai maluru e inu ai se tasi o i la tou nei e fa tau va i le ingol le so e moni o te whai atu e mor so. Tako uwhaka ngoa ni ngefia. Ia fwoi e like aru i mo meo perfeka hoi ngai le o kuskusi ai kongo le fionga le tuola koingo. Ia o le kau ia le perfeka nga, o lau kau inga. So se perfeka le kua i ei meo ka o mea nga whaari ei whaailoa i ei. Whaari le kua i ianga perfeka mongia. Lona fina ngalo le anga sawa i Yesu e whakaungu o mea nga. Io e. Le ala fwoi ei perfeka nga e le whakaungu inga. E me fio me Yesu. Ai se o le upu. Sa feka lai o ia i perfeka le kua le lai fai mai mele. O se e anu o perfeka i ke mau o le kau i o perfeka. Ia fui ke lo se perfeka le kua. La me la sanga anu i fui. Me la sanga anu fui ke fa longo i perfeka le un perfeka le kua. Anga i me ka o perfeka pe pelo le fai mai upu le kua. A fai ke kalia Yesu le fai mai o e la ke kalia o kou. Wala ku kalia. Nga duenga la leo lea. Fai nu uma so. O fai nu uma so. Le lai fai mai ei o le kalia foi wa wala ku kalia le nga winga mai. E ia fiaf. O le upu le talia. O se mea fai nga ka isi ka ngaka aisea. Langa ele o loa mana malama le leila fionga le tu o le kalia. O lau tau tinonga ola wa e faa maua lalo. Wa e si i o lima wa umba. Aya, wa e waku oi le tua, fai lau kau kingonga. Fai e su ma li ma faa ola, wa e faa maua lalo, wa e loa.
o lo kai mi le o e moli mau ia ke o ko kingong moli mau le nga pa ia la nga ai fair ka kingong ola e ke kau kala o le nga pa ia moli mau acha tanga ngai lu nga ele moli mau se loku ele moli mau se perfecta le ai moli mau le nga o le kua inga ia fa mau ngi o ka ko fa na o ka ko o ka li o le kua iwe i lo le alfa nga o kingo ka alo le li o lalang ka alo le o langa i mele si le nga kulo o kingo ke lo le me la nga le fai mai i lo fa nga o kingo le la o ku le si mau manga ia le a kongwe manga ia ho ia mai ia o lona fina ngalo na fana wai tatou ile upumoni mo mo foi pos fulvado mai o lona fina ngalo na fana wai tatou ile upumoni ina ia fai tatou ma fa polo o ana lava mena fai ia o la ia lo fa polo ai o ki ke anu le langi ai o ki ke anu ke dua mafuka malenga na sawe kongi ola ka ko ale fai mai o lona fina ngalo na fana wai tatou ile upumoni o Yesu o inga liliua ka ko o Yesu nga liliua le fai se ma losis ka ngaka liliua e alo lo ale poko ngaka a kanga ole nganga ole ku ko inga lue mai ngake ma wa feli wa inga oi maka ko inga ia ka ko loa le tua moni ko kas no fai mai finga ngalo le ku nga up e langa fa ngau ole up langa le kali ole ku e langa fa nga ko le langa ye le fo langa ye le fai mai ko le fo langa le ku nga fai a peramo ai ye e lo ka ua o le aso nge o le aso kamale ka fa manga ku ka ai e lo le ka ua le ku o le tama o le fa vavau o le kamao ka ku nga o lo fa vavau nga ai lua maftanga le tua e ala ya Yesu ke riso o umanga lua fa le le male ku ya Yesu ala longa tot ya na le sime o ya wa ya o le fa vavau la wa ya nga ko fa vavau asia ele kala pelo le afionga le tua ele se ke viso pe pelo lenga sau e anu lungo sa tau fa kau mu perfectanga menga nga lenga sau Yesu ya sau e fa kau mu folanga le tua e ala i longa malo e fa vavau ya nga ia fiafio ke kali kongu awangi e fa pe mai winga le mercadia ola ale u fai mai kana tu spai pe fai mai e fai ngei fai kai au le mele o kadia e fai pe langa fai mai le kana tu spaia e tupu le fa tu le tau longo o le tau longo le upo le ke le kau longo ke o se meo se loku le ai o ke kau longo e ke o le upo le ko le mele o kadia asia ke le loro kai ke lo me ku le lo ka ko kau ke le lo asia nanga ke le lo le me kupu akai au kalanga whakaoko. Aua ke mika le aso akai au aisia wai ke le loa le me kupu akai au aia ngā au lea kua ngā silfia louru mana mātai au male whawawau. Nei a fiafi karikongu ia whamangu ia inga o kako loko ranga o le aso whapiko ka mā. Wau mai ana ka mā ia ka mā le kingo mā wai ele ka mā le tino malon tina ar ka mā o le nganga o le tuole ele son kinga o ka ko e fanga o le ka le sia ka ko e vele upu inga ia ola ni sia nganga ia fai fo ka ko fa mangyang e kuso le meng fa mesu o e fai umso papa kiso le sua fo le tu le tama le atali ma le nganga pa ia le la wa ku le me fa mangi le menga e ma ngai fo ka ko nganga ka ua Faman kala o lene eu tau atu e whainu umalava maso papa tiso atu ile ya te ila tu de swafo ta mama le tali i male ngang pia eu ko wa atu ya te ila tu ya tausi me uma o fa ya tua ya te auto fauta fo o te ya te auto ya so malava e o lava le ngata anga le lalang de fai mai
ia o ko wa o ia ke la ko ia tausi mea o fai tuai ia te o tou o le upu o sabe ke alu le loko e muso e kausi le upu e leo ia o ele le ele o ia o ele le nganga o le kali o le fingi ka ia hoina Yesu nga fai ngi me fai o lo nguku ai le mongi loko e lo le nganga langa le nganga ya e ka kau ngofi ko kongu o ko kongu a le nganga le upu io fiafi ko kala ka ua i le upu tama o mai le tama martina le tino le fai uai le fai maulu lo ainga fa le kongu langa ko fanga e fa le kongu ngai ka ku kama io e fa ngo na ko acha o me fai ka ko fa na o le tonu ma le sa acha o le o ia e kuso le afionga le tu me le ku poi me singanga o mai ngai kama ma ngai ki ngai o ka ku o langa fa na ia e fa ia le me ka ke loko ia fai mai le afionga le tu o le faia o le fa longo ma tausi ai e fa ku sai ngoi acha nga la wai lo le leia lo ka u le fina ngalo le tu e ke lo le leia wa e kausia wa e ola le ola makau ma e ola se ola ke ama ile ku wa lo lo ka a ele faia mela a ele makau a ele ama fo e ke le o lo ka wa pa wa me la faia ai a wa nge ngalo ya ke ka ko e ia le kai me le ku le inga ko kai o le pule le kai mi ka ko kai mi ngai a oi o ngal kai o le tua ya ngal kai oi so se mea kai mi o ngā ruenga kai mi o aonga so se mea oi por kalama o hame uma e pule le kai mi ai loa o le kua anga le kai mi le ka avan le kai mi le kua asia na o le kua onga mea ngai e fiafi kadi kongu ia o se kadi kongu ai loko maloko nganga o le ka ua i o le afionga le tu ia makua la ka ko folanga le kua ia Abraham pe ngo fai ka ua le Roman nai fa so lau fa ngau e mangui ai tau po sfulu tu se kenese al fai pu e kodu ele linga muli muli o lau fa ngau vo e mangui ai nga umo lalang le upo le upo fa kua le ngo fai ka ua ngi ka koula o le kamao ka ko o Abraham ile upo fa kua asia nanga o kupu ka ko fa kua o ka ko lo ka ko ku punga mai Abraham ile nganga o fa kua mai kana ku spai ale se fa kua e le fia mai le kua ka ko a ka ngaka e ka kau ka ngaka le ko ka kong ma wak ya wak ya ko i lo le e mo kwa ka dia le kua i me asia nanga o fa kua ya ka ko ka li ai fa kanga pa kua ka ko lo ai fa mo la lalo ka ko lo ai ma ka ko male mo kingo male mo sali o tatu fa tu ele li o Yesu Kristo o le mea nga maka mai a Abraham fa kaina ile tu le wa fio mai le lo nga alo pele le nga mai ya Abraham lo fa pe so lo fa na ne la mo sau Yesu mai Yesu o le fa ku mai ke e mo e le ola e fa wa langa la we ke ola le toto la we ke ola te li tonu Yesu le toto ka kong Yesu le upu ya tani tonu ya Yesu le mana o le ngang pa ia o lo fa kua i le alo le tua ya e ke sao ko i le mangwie le ola e fa ya mai an kana ku spai wa wo fa pe lava na lo fa mai le tua le nga o le lofa nga le fusi le lo lang le ko ka se ai ka ko mu ise le o ka ko kasi fa kasi mai sala e acha o sau le ku e kingo kangaka le alo pele ko kasi inga ia fai ka ko ma ka li ma fa na wo le tua o fai fo ka ko ma tangata le ainga o le tua ka ko o fai ka ko ma
ma whāngau o le atua. Ka koula, ka kukama o le atua. Peo ngā kuskusia i upu. Ia, nge fiafi ukarikongu. Ia, o se whaasoa mo ka kouli nge fiafi. Ia i loa le ka ua o le upu whakua a. O le whakua. Ka kukile songa whaia se mea. Ai loa ele kele whakua. Ia, aua na mei maua no kaimi. Ia whaia mea umai lo te tonu. Ia whaia mea umai lo roa ma lo whakua le kua a. Wa o le whakua. E ngā lue mai eile mana o le tu. Inga ua. Ka kukarikong me le o vaia. Me ke le o loa a. Wha moe ma lo roa le ise mea. A. Ai ale kati. E mauti noa. Wha lango i me le o ai. Male mauti noa. Me ia fiafi o le afionga le tua a. Wa sau Yesu o i o le li o le ola a. Sau o i o le whaola. Peo ngā whai mailanga upu a. O leo ia ke ia le alo. Ia ke ia le ola. O leo ia te ia le alo. I leo ia te ia le ola. A o le tosa. Ne ia fiafi. A inga o le atua. Ai maisi tatu whaatalo noanga le ne ia fiafi. Ia e loalo ka ua o le tamaa o i le langi. Ia e loalo ka ua i le fina ngalo le atua o le tamaa. Aisia. Wa whai ka kou ma whangau inga ua winga mai Yesu. E liu tino tangata le upu. Ina ia wheliwa ina tātou e tusa o lana upu. Ina ia whai tātou ma whanau o le tu. E leo whangau o le kingo la. A le upu e peo ngā kou whai ka winga. Peo le upu ngā li liwa i o ngā kou loko. E liwa ina o tātou tangata. I le fina ngalo a lofa o le tu e ala ina upu. Ia. Kei lo le leia le ka ua. Lo le fo le ka kou ka ua. E tusa o le fina ngalo le tu. E la ufi ka ua kua le upu le muli a. Ia. Whamai kala le. Ale kusile a Roma. Whamai. Ina ia ato ai le ami o tonu i la le tūla fono ia i tātou. O e le sava vali le tino ai la le anganga. Wa i la le tino e loto atu la tō i mea le tino. A o e la le anganga e loto atu i mea le anganga. Wa o le loto i la le tino o le oti lea. A o le loto i la le anganga o le ola lea ma le manuia. Wa o le loto i la le tino o le ita lea i le atua. Wa e le ususitai i le tūla fono le atua. E le mawhai fo'i i ai. O ina tau fo'i le mawhai fo'i. A o tau te leila le tino ai la nganga. A whai e nofo le nganga o le pututonu. Ia te o tau aise tasi o le ia te ia le nganga o ke risu. E le whai le amona. Inga le aise oi. Le aise a. Ne u whai mai sao. Aise kasi o le a ke ia le nganga. Le nganga o ke risu. Ia le whai le nganga le ele fai le amonowi ale ai se sele ale ia ke oi ale ia ke ele fai le amona a fai wa tongi ate o ke viso o te le tino ono le ngasala o lo le nganga ono le tonu a fai no fu tongi ate o to le nganga o le na toi fatu mai at Yesu na ye wot e faola mai foi o to tino nga vale ele na toi fatu mai a ke viso na ye wot o lona nganga o lo no fu tongi ate o to ia le nganga le ku le ko fa ku no ngal ka ku ke le o i me ale kingo langa le ka ku le ngai le kingo ka ku fa ngau ka ku ma kum ka ku kua ai ka ku ke le ko e ma fa fa i me ale kingo e ka ku ke ona ngai le kingo ai ka ku ke ka mu fai e tau si o tato loto i la le nganga ile upo le tu pa mai lo le o kala le mai awa mo to le mo le nganga o polonga ko e fefe ai au ko mo le nganga o tama fai to te vala au tuai ava le tama ia ha e longo fia o tangata e ke kausi ia fionga le tua mai o le lungo lana upu e ke ava ke faalo longia le kua ngau fai mai ava tama o lo mau moli mau mai le lava nganga ka ko nganga o fa nau ta to le tua ia
ke le fai aku la ke o e fa peo o fai aku e fa piko le ai ka ko wo le upu le mangingo ai mal malama a e soifua ma tatou feola i le olanga ma le lalolagi kako e lē kumau kakou e lē kumau le lalolagi gai ma le olaga lei kau ke e uma kako feoki e mai foʻi isi seia oo aiga faakauguu le finagalo o le atua e ala i laga upu ioi laga o lē kakou ke faakalikali le kaimi a toe afio mai ai iesu e afio mai ia e avaku lanaga fagau lea po le aupaia po le tino keriso o e nga koe fagagau ona o le upu aisea o lai ai lo lakou faapolopolo o lai ai ma lo lakou faamoemoe lae lau keiloa o le afio mai o iesu e ave igaʻe lakou e ave i fea e ave le taimi o le tausamaaga le kamai mamoe ia na lo kalaga iesu e saukala kaimi o le faamagukuga mulimuli ai iesu ma loga usuku mai ke lē koe igu le fua o le gei ioi ai o ke ingu faakasi ma o kou i le uaiga fou i le malolo kama ia le o kupoiga o le kaimi la ma le aso o lai le atua kau ke ingu faakasi ai ma le alii loga tausamaaga ia o ke leu fai aku la a mea o ai le loku a o ai le kagaka a o ai le perefeka a o ai sekasi leai leu o sau iesu o le mea gafolafola e le akua ia apelamo so lau fanau ia e maguia ai aiga uma o le lalolagi gai afiafi o le kamā o lau faakuakua o le tamā o le tino ia ma le tamā o le faavavau o le tamā o le manuia o le tamā o le saʻolotoga o le tamā o le filemu o le tamā o le alofa ma le alofa mutimuti vale o le tamā e kakou ke maua ai mea uma o lē ua ia saunia le feagaiga e faavavau e ala i loga o le pelo iesu ia le a le mea le ke magaʻo iai a le a foʻi le mea o e mafaufau iai ua naʻo le atua o le tali ua naʻo iesu le tali aisea kakou feola e feoki ai ai le taunuuga ua uma na saunia e le atua mo i kakou pe a fai kakou ke iloa faamaulalalo i le alii kakou loa ko ele i le alii ma kakou kalia o ia e fai malii ma faaola inga ia faaolaiga o kakou agaga fai mai kala kakou maugi efiafi sa ia i tatou tamā o tatou tino o e gao aʻi mai kakou ioi aʻo mai aʻi mai a faakumu ai a malosi le fai lau amia gaga lau uma kaimi ae fai mai la le leiga mulimuli ae sili e sa ona tatou susitaʻi i tamā o tatou agaga tatou teola ia o le ola e lē uma o le ola e faavavau le maguia o le ola ua uma na tatapena iesu mo i kakou lagai ai foʻi le ola lea i le ola i le koʻasa ioi e lē faapea o kau ke ola e iai le mea ka o le ola i koʻasā faavavau le malaia a o le mea ua saugia ai e le atua lona alopele e toʻatasi avea oe makalii avea aʻu mafafigi avea i tatou ma fanau a le atua e fai i kakou ma fagau ma kagaka o le aiga fai foʻi le atua mo kakou kamā a le ufai mai kakou ke lē ususikaʻi e la ia keia kakou ususikaʻi ga ia avea i kakou ma aga fagau e avea le atua mo kakou kamā gaga o le kamā o kakou agaga ge afiafi o kaikogu ia kakou faasoa lea la foʻi se mea ua oo i ai le faasoa le gei afiafi ia o oe o le kamā o le kigo ia fai ou faiva ioi lau faatō falaʻiga ia e maise foʻi lau tautaiga i totonu o lou aiga le a le mea finagalo i ai le atua o kakou galuaʻi a o aʻi fagau ma aiga ioi lē la faamagaku kaeao ma faailoa kaeao kakou o le aso sao kamā ia e iloa lou kāua i kogu o lou aiga o oe o le tamā lelei o oe o le tamā faatuatua i le atua o oe o le tamā ua uma na faakelusianoina o oe foi o le atua o oe foi o le tamā e te auauna i le atua e tutupu mai ai manuia ma vavega i tolu aiga ia lenei afiafi fai oe ma kamā e sulufaʻi ai le aiga faamanuia ai le aiga ia tamā ai ua ia o le faakuakua o Aperamo ma mafuaiga ia takou vaai maguia o le akua ua fai la o ia ma kamā o le kakou faakuakua
anga uia ngā aru e le loa le mea ria ai ngā whakua i le atua e kusa ma le upo le kua ia ngai fiafi o le atua le tamā o le tātou tamā e whaavau o le ngā mafu ai kākou o le ngā kākou kukupu ai o ia o le mafu anga o ia foi ngā whaia i kākou longa whakausa ia whamanuia le atua le tātou mātanga le nei fiafi whamanuia foi lau whaalongolongo o le a foi se mea ia ua ui mai ei le anganga o le atua le tātou porokalama fai le nā mo oema fai le nā mwhaamianga e le ngata e vi ia i le atua ia e whaalelei e i o tātou tangata e tusa o le upo le atua ia whamanuia le atua le tātou whaalongolongo whamanuia foi ie na māua le nei whaatalonoanga le nei fiafi whamanuia foi le tai o le tātou porokalama God bless whamanuia atu fina ia manuia le nei fiafi whamanuia atu le asa sao ta mā tai au i ta mā umo le lalolangi e maisi o eo mā ua le nei mā tanga le nei fiafi whamanuia le atua i ta mā uma lava ia iai le anga le leo le atua ia whamanuia le atua ia o le tātou porokalama nei ono i Iesu o tātou mā futa i le nei fiafi God bless you. Jesus is the answer for the world today. Love and there's no